Ersinartulersaarneq pillugu inuppassuit isumaqartarput nunaqarfeerarmiut aseqarfimmiullu annertunerusumik amiilaarnartorsiortartut ersiorlutik aliortorsuarlutilluunniit. Kisiannili aamma illorpassuaqarfimmiut taamaattarput. Taamaattarneranni aliortukkat sunik patsisaqartarnersut oqaatigineq ajornarpoq. Nalunanngiinnarporli inuppassuit katersuussimaffigisaanni killoq perulluliorniaraanni isertuarfissaqarluarnerusarmat ajortuliorsimatillunilu toqqorfissaqarnerusarluni. Immaqa illorpassuaqarfimmiut aseqarfimmiunilluunniit ersiutissaqarnerusarput tunngavissaqarluartumillu. Soorlu aanagigaluara ilaanni oqarsimasoq: Nunarsuarmi allanik ersinartoqanngilaq, inunnik. Kisiannili aamma ilaatigut tunngavissaqanngitsuusaartunik illorpassuaqarfinni naammattuugaqartoqartarpoq. Oqaluttuaq tusagassarput kalaaleqatitta umiartortup USA-mi illorpassuaqarfimmiitilluni naammattuugarisimasaa aallarnerlugu oqaluttuarsisimasoq Kaapa Kristiansen ima aallartippoq. Inuit ukua ilaatigut inoqatinnguagut isigisarigut soorlu imerajuttorsuartut imaluunniit allatigut nakkaaterujussuarsimasutit. Sunaaffali tamarmik taamaanngillat. Imaluunniit pissutissaqaavissutit taamaattarsimapput. Taamaalertarsimapput. Inuuneq assorortinnikoq, nungullarnikoq, taamalu taasariaqalersimasoq. Unalu eqqartorniagara eqqumiitsorujussuaq eqqartorlugu aallartiinnassavara. Ikinngutima ilagaat umiartornikorujussuaq ungasissuni angalasarsimasoq. Taava ullut ilaanni paasivara spritsimik tamakkuningami imigassaalluanngitsunik alakooruteqartarsimasoq imaluunniit amarrateqartarsimasoq. Ilaanni artorsaateqarluni iserpoq aqagutaapilulluni. Taalliunngarmat immummillu qinusoq immuliussinnarlugu, kukkugaluaqqaarlugu, kinerpallaanaarlugu taava imerpalanerusumik sulisuteriaraanni imeramiuk ilerpaallangaarluni oqarpoq. Oqarfigaanga: Sooq taamatut inuulersimasunga? Assuarisarama ilaatigut innimiinnginnattami uatsinnut. Oqaluttuutissavakkit suna ajoqutigisimanneriga. Taamanikkut silarsuarmiut eqqissisimajunnaarutortut angallassuarmik nunarpassuit assigiinngitsut tikittarlugit angalaarpugut. Inuusuttunnguuvugut taamanikkut. Taamaalillugu illoqarfissuit silarsuarmi anginerpaat ilaanni naapitsigama oqarfigisaramisigut aqumiut taamani illoqarfissuarni angitigisumiitillusi. Kisimiillusi illoqarfiliartassanngilasi kisianni ataatsimoorlusi. Taamaallutami umiartortut arlaliulluta taama oqarpoq oqaluttuartoq. Arlaqarluta immaqami Freertut tamangajatta. Sutorniartarfimmiitilluta arnamik naammattuuilerpunga. Tuluttut paasingaatsiartalernikuugama oqaloqatigalugu assut nuannarilerpara. Taava aqumiut ilagisagut oqarfigeriarlugit. Taassuma sumiissutsinnilu nalunaarutigisinnarlugu ilaserigaminga. Takusaqqulluni illoqarfissuup avataatungaani illut angisuut pukkittut. Taamatut ilaanniippoq. Uanga isumaqarpunga pisuungaatsiassasoq. Taava biilinik unikkatta oqaluttuuppaanga biilertut tusaasoq. Tassa sukkulluunniit tamaanga tikikkaangavit tamaannassatillutit ukua biilit marluk. Una biilerisarput aammalu aappaa taakkuinnavik atortassuatit allat nalusatit naamerluinnaq biilerfigissanngilatit nalunartoqaqaaq. Tassani oqaloqatiginniarlugu aatsaat aallaraluarluta inaata tungaanut. Illut tamakkua angisuut teqeqquatigut nueriallarami arnaq. Aamma arnaq. Tassa nuillunilu ornikkamitigut. Aappamut oqarfigaanga tassa ikinngutiga isussuarlunilu oqarpoq. Millionæreeraavoq. Kisianni qaqutigoorsuaq isertarpara. Kisimiippoq aamma. Taava tikillutalu ilasseriarluta assut nuannaarpasilluni oqarpoq. Aa, uatsinnukaqqaaginnaratsi. Taannalu sumiussusera paasigamiuk assut tupaallalluni inussiarnersumik ilassereerlungalu. Iniminut ingerlaqatigaatigut. Inaa ungasinngilaq. Assut eqqissisimaartoq illoqarfissuup avatikannianiikkami. Iserlutalu unnersiulerpoq. Taakkua ikinngutitaarama kiisami angummik ikinnguteqalerpunga. Aallartippoq. Siullermik, aamma, siullermik qimmersaarpunga. Taavalu kingornatigut angummik ikinnguteqalerlunga. Taamaalluni pulaartoqarneq ajorama. Taanna ilagisani ilagisara. Tikkuarlugu oqarpoq. Taanna qaqutigoorujussuaq isertarpoq iseqqusaraluarlugu. Isikulannginnermi. Ilaanniuna kisimiitillunga unnulersoq. Matu sianermat mappiukkakku. Isileriallarami arnaq. Qimmerujussuarmik qernersuarmik nassataaqarluni. Ilisarisimanngilara. Ilisarisimanngeriarakku akunnattuinnartunga pilerpoq. Isilaarumalluni oqaloqatigilaarumallunga. Nangaasumik isertippara tassani isaarissamut appakaatinnagulu inimut. Pilerpoq ungasissorsuarmut aallartussanngorpunga. Kisianni una qimmeq nuannarisara uanga nassarsinnaanngilara. Toqutsernerlu nalligalugu. Pisiarisinnaasuugaluarukku. Pisiariinnassagaluarpat. Pilerpara qanormi akeqassagami. Akissaat taagami ajunngillat, arliginanngillat, aammalu mikigisassaanngikkaluarlutik. Kisianni tassa aggorsimasoqanngilanga. Aningaasanik aalleqqammerpunga. Tassalu 100 dollars kisimi, 100 dollarsikkaat taakkuupput, aningaasangaatsiarujussuupput. Pilerpara taama qimmit kusanartigisoq inuata nersualaarmagu. Taama qimmit kusanartigisoq ajunngilaq, 100 dollarsilinniarniaq. 100 dollarsilik akiliinnarniarpara. Utoqqatigigaluarlugit akissara tigugaa. Taava taanna qimmeq assut naalakkami anisarissap eqqaatigut innanngaviliorpara taqqamaaniiginnangajallunilu, kisianni soorunami inimut isertinniaraanni isertarpoq. Assut naalattoq. Taamaalluni sungiuteruttorlugu aneerluni anigami utinngitsuulerpoq. Utinngitsuuleriarmat uippalliullugu anigama taama ersittoqanngilaq. Illu taakkua uilukuttuugamik ukkittut illorujussuit taakkua siniataarlugit takulerpara qimmit taakkununnga tarrittoq. Ilisaqqullugu taakkununnga teqeqqut uiarlugulu apungajallugit angutit marluk naapippakka assigiinngeqisut, aappaa qaamasorujussuaq anginngitsunnguaq, aappaali taartoq angisoorujussuaq angut. Tassa taakkua naapippakka. Assut taamaanngikkaluarluta illoqarfissuarmiuusugut saamarpaluttumik sikillutik ilasseriarmata akunnattuallallugu unittugalu taanna mikininngua pilerpoq akutarujussuaq. Unaana ikinngutiga umiartortoq. Tassa qaqutiguinnaq inunnut nuannarisaqartartoq. Assut kajungerigaluaramitik kisianni tassa oqaaseqarpiartuunnginnami inuk taanna. Aamma sukkatigisumik tassa akunnattooriarama uanga oqarfigakka ajunngilaq. Pulaarniaratik qimmeraana tammaagakku ujaraluariga. Taanna mikininngua akutaq oqarpoq: Nammineq ilaasinnaanani allamukassagami naaperiaannarumaaramiuk unnuup ilaatigut. Taava ininnut ilagara taanna angut soorunami ippinnartoqanngilaq. Isersimaqatigaara kisianni assut misigisimallugu nuannaralugu. Attorsinnaanngilagut uatsinnut kisianni misigisimavunga assut tulluusimaarlunga taamaattumik ikinnguteqalera. Taava taanna oqaaseqarpianngikkaluarluni aammami oqallatuaraluaraangat paasineq ajorakkit. Oqaluttuarsimavoq taanna arnaq. Taava isersimasinnarluni nalunaattumik oqarpoq: Kingullermik tikiukkuni kalerreqqaanngikkaluarlunga pulaassalluni. Akuersaarinni anivoq. Aatsaat anisimatsiartoq. Nammineruna sianersinnaaneranik ajoqersuukkakku qimmeq. Aatsaat anisimatsiartoq matu sianermat mappiullugu qimmera tikiuttoq. Qimmera taanna nuannareqigakku assut tulluuppunga nammineerluni utersinnaammat. Tassa taamanikkut pisimasoq kingornatigut taanna qimmeq anilluni qaqutigoorsuaq utinngitsuuraangat uusagissaarpara. Nalaattorlunilu taanna qimmeq peqanngilersorlu angut taanna takornartaq tikiuttarpoq. Suli attorsimanngilagut, akilerialluta issiasarpugut oqaaseqanngikkaluarluta. Aammalu sut oqarnerpiarneq ajorami taanna pulaartorusartagara. Eqqumiiginiaraanni eqqumiissasimagaluarpoq. Taanna pulaartorusartagara aatsaat anigaangat taanna qimmersuara tikiuttarami. Tassa taanna eqqartorpaa. Tupiginianngikkaluarlugu eqqartoreeramiuk. Taava tassani oqalutsilluni pilerpoq: Qimmera aamma ualimut anigamiaasi suli utinngilaq. Tassa isersimalerluni taama oqaluttuarami. Suli utinngilaq. Taamaalluni takkutissajunnaarsivoq. Taamaatsiartoq, taama oqarsimatsiartoq matu sianeriarmat isileriallarami taanna angut eqqartugaa taannaassanngunavissoq anguterujussuaq simertoq. Ulatsiunngikkaluarluni simertoq. Angutipilorujussuaq. Ingippoq taakkua immaqa issiavigisartagarisimasaminut. Kisianni taakku arnat saamanerusumik qiviartarpai. Uannulli qiviaraangami isit annernassusii toqqarlugilluunniit qiviarsinnaanngilakka. Maluginialerpara qungasequteqartoq imaluunniit ujameqartoq amermik. Taavalu allanneqarluni kuultiusanik. Ateq allassimasoq Adam. Tassa qimmini taamatut ateqarnerarmagu, Adamimik ateqarnerarmagu. Oqarfigaara taakku nuannissusia sunaaffa qimmillu ikinngutillu tamarmi Adamimik ateqarput. Soorlu aatsaat paasilersutut illit pilerput. Tassami aamma Adamiuvoq taanna ikinngutiga. Taassuma aatsaat iluamik qissimikkami isai annernarput uannut. Malugilerpara. Kulluni assamminut toqqorlugit, assammik inuaanut toqqorlugit, peqikannerlugit, tarrisinniarsimasutut ikkai. Isiginngitsuusaarlugu paasilerpara kullugisa kukii soorlu qimmit kukissui. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Taava tassani isersimaniartugut suli aappara taanna pulaarfigisara oqarpoq: Angerlarniarluta. Angerlarniarluni ilaseralugu. Ilaseralunga. Taava aninialerpugut. Aninialerluta taassuma angutip matumi asseramitigut. Pulaarfitta biilinut sianiutereerluta taxanut. Sianiutereerluta anisussanngoraluartugullu. Tassani assersimagaatigut akunnattuugallattorujussuullugu. Taanna uatsinni assiisimasoq orloriataarami. Taassumagooq qimmip imoqqavigisartagaata tungaanut. Orlusorlu qiviariallarakku qimmersuaruna. Qernerujussuaq. Tassami taamaasoq taanna pulaarfiginiagarput ilisimajunnaarunarluni uppikkami. Taava taassuma ilagisama siulliullugu pulaarfiginiakkama telefoni tigoriarlugu malitsiinnarlugit napparsimmaveqarfik atassuteqarfigaa aammalu politeeqarfik. Politiit nalunaarfigaat matumi assiisimasoq taanna qimmeq uatsinnut inuk ilaa qimminngortoq. Aneriarsinnaannginnatta tikiukkuni silataani mappeqqullugu matuersaateqassammata tamanut mappiisinnaasugut. Taava napparsimmaveqarfimmeersut sioqqullugit politiit tikiuppallakkamik arlaqarlutik matu mapperpaat. Taannalu anillattugullu taanna napparsimalersoq saakkaallu napparsimmaveqarfimmiut tikiullutik saakkaallu uagut taassuma ikinngutima ingerlaqatigiinnarpaanga. Umiartoqatikka illoqarfimmiittut ornillugit. Tassaana naalisarlugu taamatut eqqartorunga. Pingasoriarluni sisamariarluniluunniit taanna ikinngunni pulaarfigisarsimagamiuk. Taavalu ataasiarluni taanna ikinngummi ikinngutaa arnaq. Tassa taamaalilluni naggataani paatsiveqanngilaq. Aammalu kingorna tassunga illoqarfimmi pigaangami taanna arnaq naapinniartarsimannginnaviuk. Taamaalluni umiarsuaq ilisarisimallugu paasiniarsimagamiuk ilaanersunga. Taava oqaluttuuppaanga tassani arnaq taanna anigamilli namminneq. Arnaq taanna kingornatigut tusarfiginagulu attaveqarfigisimanagu. Inigisaagooq alakkartaraluarpaa inoqanngittuaannarpoq. Qanoq pisimanersoq nammineq tusanngilaa aamma imannarsuaq ilisarisimannginnamiuk. Taama oqaluttuareerami nipaatsiarsinnarluni oqarpoq: Tamatuma nalaani imigassaq ajornanngeqaaq. Silarsuarmiut eqqissisimanngitsut imaatigut naviasaarutinik ulikkaarput. Tamanna pissutaasimanerluni uagut umiartortuusugut najugassannguanik erlerunneqarneq ajorpugut. Malugisimaartuartarparput. Taamani pisimasoq pimmat uanga puiorneq sapilersarpara. Aatsaat imerluarsimatillunga ilumut misinittarpunga. Imersimatinnanga sininniaraluaraangama sikornerlungalu taanna soorlu qimmersuaq aammalu inuk aatarmi inuuniaraluartoq. Taakkua eqqarsaatigiuartarakkit sunaaffami taanna arnaq qimmimik tikiussisoq nammineq ajortoq. Namminiusimavoq, namminerlu aamma qimminngortilluni aappiullugu. Aamma taakkua angut akutannguaq angullu angisoorsuaq simertoq. Aamma tassa ajortoq taannaasimavoq. Qimmeq taamaattumik qimmeq peqanngikkaangat aatsaat taanna angussuaq isertarsimagami. Tamatuma kingorna ukiut arlalissut qaangiummata umiartorunnaarpunga. Umiartorunnaarama najugassaaleqisalerpunga. Taamanilu imannak oqarpoq: Tassa massakkut allamik sussaqannginnama spritsimik aalakoorniartalerpunga. Ikinngutiga taama oqarmat aatsaat paasilerpara inuunerup qanoq akisutigissusia. Eqqissivissarsinniarlutik eqqumiitsunik pisarput. Kaapa Kristiansenimut oqaluttuartoq. Taama oqaluttuani naallugulu isigaalivissimalluni issiavini kissarsuummut qanilliseriarlugu kissarsuutip siatsivittaa ammariarlugu isikkani tassunga manguppai. Eqqarsaateqangaarpasillunilu ukisiniarluni sinngusalerluni. Immaqa oqartoqarsinnaagaluarpoq misigisani sprititortalereerluni takorluugarissimassagaa. Naluarput. Nalunngisatuarput tassa oqaasiisa ilaat. Tamatuma nalaani nalaatalu kingorna spritti imigassanilluunniit mamarinerulerpara. Spritti imigassarlu sanileriisillugit neqeroorfigigaluaruma taava spritti tigussagaluarpara. Ikinngussuani oqaluttuarfigisani taama oqarfigisimavaa.